Okay guys, so dagiti pagayam tayo dito a boys ket isu da Roger Ramirez, Ferdinand Leo, Randy Castro, ken Jeday Jetek ni Dante Martinez. So, amin dagito kakadwa tayo guys ket nagapuda mo ti jay Bangir nga station. Ni Ferdinand Leo papagayam ket trinain mo't ni pagayam yu a Roger Ramirez. May sa karagiti best dramatist dayta. Nalaing ken mayat ti boses na. Nalaing pay a drama announcer. Nalalaing damin to ni Randy Castro, di boses na ket wow. Ken agdama nga announcer iti FM. Talented data singer. Best singer data. Agkan-kanta iti abroad. Ni Ferdinand Leo papagayam ket nalaing met ngagkanta. So nalalaing damin ngagkanta, singers da. Ni Dante Martinez ket versatile talent data papagayam ta uray niya a role. Kaya na. At akadi bagayo? Awan nga ron masida. Ampay, naibusan din ko kininana nga pagpalengke na. Hindi pa yung na panalawas na dyan. Apay, saan kayo pa anangan aya? Langan kamay, kanina nang mau. Ng noodles, kising kamay. Ay, una yan ay tikastoy. Mala, ikak ni nana ti pagpalengke. Nakigtot ang nakakita kanyak. Ngay, anak ka. Saan ka amangan? Nanganakon. Nanganam ngay. Kat ijay panganan Ay, imbag kapay, tanangan kagaya, medyo panganan. Imanlap apalan yun ako nagtatang. Saan kayo na madalagan? Tekan kayo iti gatang iti masidang, tunbigan.